Pepa ha Susi había sido lesbiana mokõivéa. Hola, ¿qué tal están? Ya van a empezar con su barullo. Peguapy. Estaba contando cuando era que me besé con Shirley Boone en el mercado. Pero viste que había sido oreko pe kuñami. Pepa, vos le crees a la profe que se besó con Shirley. No, hombre, Susi ma se diva ella. Vamos a jugar que tenemos un súper, yo soy la cajera, ha nde che sirvienta. Ana emandavékena socia. Hola, Pepa, aju romoñemu hag̃ua. Eju jeýma epoĩcha mba'éna. Haikuepete porque piko asyete luego. Susi, ko jaguakarácha oipota jeýma guére. Ke piko eguére? Ha pe jaikuaa ne akãtrapo. Ha ke, vos no tenés Pepa, pelo. si no da gusto, por eso lo nadie quiere jugar contigo. Ese pan no subió su precio. No, pero ko'ág̃a jupíta por ser vos. Ahora va a estar 100.000 el kilo. Andera, amo Basílica kupépe ko hepyve. Eguata tu te dejo pya'e ko'ái. Hola, yo vine a comprar asunteki, pero ese barato nomás hína. No hay más asunteki, pero tenemos kalawishi, la misma cosa. Ha orahátamante porque eipe'ámango hendaguéi. No, epa caro hína ese Pepa. Mboy mba'épe ko nde plata, Pedro. Ko'ág̃a mil-nte hi'ã chéve vale. Hecha hína, mil'ínte. Dios mío, Pepa hepyetereímango. Escándalo. Rombodevétante eraha tu. Ma'erã añáiko pe aula súperpe plata'ỹe. Ha ehecháma. Hola, sé que siempre recomiendo mi Instagram, pero bueno, estoy comenzando a hacer directos vía YouTube, jugando jueguitos random, dibujando o simplemente chismoseando. Y por si les interesa, tengo el enlace de mi canal tanto en TikTok como en Instagram. Chao. Qué suerte que no vino. Bueno, che rendúke. Este día che norombo'emo'ãi porque legalmente norombo'eséi. Oúta peẽme suplente. ¿En serio, Fe, como pico Ha así. upéi mba'e la novedad. Ay, papá, mba'éiko ndejapo ápe. Ne'ĩango salida. Ha este día oúta peteĩ profe pyahúva rohechase churropa. Y choko soy el profesor. Ndapehechái piko. Ndéra. No, es churro entonces. Papá, qué pelada. Andate otra vez en casa. Ndaipóri upéva Pepa. 500.000 ojepagáta che. Epytánte upéicha. Bueno, ahechakáta peẽme la che habilidad. Pema'ẽ porãke cherehe. Nde tarovale es. Demasiado fácil ko es. Hey. Ah, no había sido. Péicha pendevale hag̃uángo pejapo ejercicio. Pero ndéngo nanepíntai, pero nde yepetaka. Ese ko'e mi músculo que no se ve nomás. Mba'eichagua músculo katu piko. Nde kyráko nde gordo asadero. Kĩche Pepa nde ndeikuaái mba'épa la músculo. Ko'ág̃a pombo'éta mba'éichapa pemomýi la pelota áie, ápe. Che aikuaa mba'éichapa. No, jagua inútil. Kóango básquet ndaha'éi píki. Nde pópe ãngo. Pema'ẽ porãke cherehe una vénte apohechakátah hína. Péicha ã. Péicha. Péicha pejapo ã. Pehechápa. Yo quiero probar. Japo porãke Susi. Tarová. No le vayan a apurar. Pya'evéna Susi. Maimína, uno amoĩta nde che rajy. Ne mbeguetéi. Hola. Subo primero por Instagram por si me quieren seguir. Chao. Pepa umía ohóta omombo ibasura. Ápe piko ojepaga roike hag̃ua. Ñandejára che mondýi. Mba'éiko peipota. Vinimos a tirar nuestro basura. Oime todo gratis pepeju hína. Peguerúiko que sea che koka'epyrã. Ña travesti ndéko nde diabetes. Ña aitýpe gua'e. Péa he'ise hína que no. Pepa emombe'umi ñande moõpa romoinge botella de vidrio. Nde revi. Ikachiãiete ko Pepa. No. Che ahechánte amombe'u. Pepa nde nderehomo'ãvéima pe Susi róga. Ha'e la nemotĩ'ỹpa. Emomboséiko diario, George. Rohupítamante porque nde karapeteei mitã'i. Jogua kurupi la 12. Tembo. Espíritu Santo. Itie'ỹtama ko'ãve ñandehegui. Nderehomo'ãvéima Carlito rógape. Hi'ã chéngo pe Carlito puto voi. Ha la ñande Hyundai ha'e voíngo nde George epyta hag̃ua eñatende. Pepa umía auto oñemondáma hi'ã chéve. Nde, Ña che la jára carajo. Embo'e che upéi. Ha que, petardaiteímango ha aimo'ã basura-ma la pende auto. Ha'échéko No. Na buena, basura. ñaitýpe guare. Péango Fernando Lugo orregala akue ñande ojapóngua'e icandidatura. Ama'erãiko peheja basura apytépe. Peĩko ndaha'éi akue colorado, porque esa papá cerdito. Papá cerdito ko la icolorado hatã. Upe ahí oĩngo ñande auto pytã voi ha Santi nome'ẽi chupe ni Che cien. Pepa, falta jeýma hína nde tukombopo'i. Hola, subo primero por Instagram por si me quieren seguir.